Ar ezzonor niyot óilde kurbani gorón no, gustogín loiyóre í maincóre besi felon, códori gorón tar niyot. Hé tommádde ó sózonor kurbani ki sóhi óibo náki noóibo? Hóde juwab óilde, hé tommádde ó sózonor kurbani óilde ki noóibo, sóhi noóibo. Híyanolla bóliyóre. Welcome to Arakan Supporters. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. صدق الله العظيم. Alhamdulillah, Allah tabarak wa taalar nusrot, Ahlul Quran wa Sunna mojlisor izzotalla ek murubbi ólor dua, aró zeto gurubot añár boyan foóñse, añí gunagaror lai dua gorór, onorár dua loi añí aram así. Allah tabarak wa taala onorár uore tamam imandar ókkolore aram rakíbolla, tamam duniyattún koronare Allah hótom gorí dibolla dua gorír. Allah añára beggúnore sehet afiyot dan gorór. Duniyattú Allah one musibotore taratari taratari Allah one hótom gorí don. Amin ya rabbal alamin. Onorár samne eggúa ayat telawot goijjí. Ayat óilde 14 fara 10 fiçthár 43 lombor ayat. E ayator modde Allah tabarak wa taala formaiyé de, "فاسألوا أهل الذكر." Tuáñra ahale elom ókkolottu sual goró, "إن كنتم لا تعلمون", tuáñra no zano de óile. Maiyafuain ók, morotfuain ók, dini mosala no zano de óile, yíanore zaniyóre cíki lon. Yían óilde fottí ekzonor uore foroz. No zane de elomore zani lon. Zeén añáttu lager añí no zani. Nomazor mosala ekkán añáttu zana forer no zani. Ruzar mosala ekkán zana forer no zanir. Háiz nefasor mosala ekkán zana forer no zanir. Kurbanir mosala ekkán zana forer no zanir. Yíanore zani lon, yían óilde fottí ek maiyafuain morotfuainor uore foroz. Yían Allar nobir hádisor modde hoiyé, Mishkat Awwalar modde asé hádis íba, "طلب العلم فريضة على كل مسلم." Tamam musolman ókkolore elom, musolman ókkolor uore elom tolob goron foroz, en hoiyé. Ei hísabe hás gorí añára fottí ekzone zará dinor mosala ókkolore juab di faribá, éilla alem ókkol loi rabeta gorí, taallukat goríyore, dini mosail ókkolore cíkiyore amol gorí faribálla Allah añárare toufik dan gorouk, amin ya rabbal alamin. Añára zekkán bálai ham goijjum, yían zodi córiyot mutabek no de óile, yían sóhi no óibo, sóhi no óile kobul no óibo Allar hañsé. Ze honó ekkán añára bálai ham goijjum, yían sóhi de óile, córiyot mutabek de óile, yían sóhi óibo, sóhi de óile, yían Allah kobul goríbo. Otfai no diya. Ei hísabe hás gorí Allah añárare dini mosail ókkol, no zani de mosail ókkolore sual gorí zani loiyore, Allah añárare amol gorí faribálla toufik dan gorouk, amin ya rabbal alamin. Aziya foila cúrur ekkán mosala óilde, sóol endilla dumba, ín modde manúic hodún cámil óit faribó? Juab óilde, sóol óile yó, otfai no hotá ya, endilla dumba óile yó, ín modde ekzon córik óit faribó de, ekzonottún aró duizon, tinzon, sairzon córik óit no faribó. Goru, muc, uñth, ín de óile ín modde sátzon foijjonto ki óit fare? Córik óit fare. Otfai no hotá, etolla yían ekkán mosala, yían añárattún zani rakón dorkar. Mosala yíanore Tabyinul Haqaiq, jild lombor 3, sófa nombor 6 madde yó leikké, Fatawaye Muhammadiya, jild 26, sófa nombor 308 madde yó mosala yíanore leikké. Dui lombor ekkán mosala óilde, ózon añára sózone kurbani gorír, sózone só bák gorír, ar ek bák añára beggúne thiañ diyóre Allar nobilla gorír. Otfai no hotá, óde endilla ki faribó náki no faribó? Hédina endilla sózone só bák gorí, ar ek bák thiañ ezzon gage ezzone der. Añí ek bák, añí nizolla dui bák, ek bák nizolla, ar ek bák Allar nobilla. En hoiyóre der, sát bákot diri, endilla faribó ki no faribó? Juab óilde, hóde dine surot jayes. Só zon miliyóre kurbani gorór, só zone só borat nizollá gorór, ek borat ek borat, arek borat goródde Huzure Pak sallallahu alaihi wasallamollá. Ottóne hotá yá, hoóde surot íba yó jayes, yá to háillaka ezzone kimot ada gorér. Só zone só borat diyé, ezzone hoódde arek borat zibá asé, añí Allar nobillá diyum, en hoiyóre dedde óileyo yíano jayes. Mosala yíanor Emdadul Fotowa, jild 3, sófá nombor 573 or mazé yó leikké, Fotowai Muhammadiya, jild 26, sófá nombor 310 or mazé yó mosala yíanore leikké. 3 nombor mosala óilde, uggúa maincé kurbanilla uggúa januar kinné, goru yáto moóic, yáto uñth kinné, ziyór mazé sát zon córik óit fare. Hétolla íbar moksód óilde, niyot óilde, añí ekzone ek borat goijjúm, ar só boratollá manúic golaiyum. Ottóne hotá, en hoiyóre hé niyot loiyóre kurbani januar kini faribó ki nofaribó? Hoóde juab óilde hé erada loiyóre januar kinedde óile yíano jayes, kurbani ada óibo íbar gán. Óile kinibálla bóli behétor óilde hoóde yíana. Honnán januar kinibar agottún tuñí ekzon asó, aró só boratollá manúic tuwai félo. Aró só boratollá manúic tuwaiyóre ekkubare sát borat óiye dé óile híyar baade kino, yían óilde behétor. Tuñí ek borat diba, ar só boratollá manúic tuwó, só boratollá manúic faiyó dé óile, híyar fore zaiyóre tuñí ki goró, januar kino, yían óilde behétor, yían óilde afzol. Óttat fuain diya, mosala yíanore Mojmaul Anhar, jild 2, sófá nombor 518 mazé leikké, tobe Iyunul Hakaiyek fotuwar kitab, jild nombor 4, sófá nombor 6 mazé yó leikké, Cámi, jild nombor 6, sófá nombor 317 mazé yó mosala yíanore leikké. 4 nombor mosala, sát zon manúic miliyóre uggúa januar kinné, goru yáto moóic uñth kinné kurbani goríballá. Hér bútore fore zaiyóre zanit faredde, hoóde ekzone kurbani borat, er borat ekkán diyé dé, kurbani goríbar niyot noó. Íbar niyot óilde gustogín loiyóre besi félon. Íba gusto besede manúic. Te hé ottór mazé ze aró só zone só borat gorér, kurbani gorér, só zonor niyot óilde kurbani gorón, ar ekzonor niyot óilde kurbani gorón noó. Gustogín loiyóre í maincóre besi félon, códori gorón tar niyot. Hé ottór mazé ó só zonor kurbani ki sóhi óibo náki noóibo? Hoóde juab óilde, hétunor mazé ó só zonor kurbani óilde ki noóibo, sóhi noóibo. Híyanolla bóliyóre tuáñra zettór mazé zanit faribá íbaye kurbani goríballá golédde noó, yían zanit faijjó, íbare bair gorí félo. Etollá ar uggúa eilla manúic golo, zibáye kurbani goríbo eilla uggúa manúic golo. Zodi nogolaiyóre gusto besi félibó de eilla uggúa manúic golo dé óile, etollá hoóde ó só zonor kurbani dé ki ói zaibói? Sóhi noóibo. Hotát fuain hotá yá. Mosala yíanore Fotowai Cámi, jild 5, sófá nombor 208, Fotowai Muhammadiya, jild 26, sófá nombor 316 mazé leikké. Ar ekkán mosala, 5 nomborot, uggúa manúic, tuangor manúic, zibár kurbani wajib óiye, héilla uggúa manúic kurbanir bák diyé uggúa gurur mazé. Toi íba kurbanor din, kurbani januar zoba goríbar age age mori giyé goi. Hétolla hé ottór mazé híbar borat híyan ar zonore di féli faribó ki nofaribó? Zibáye kurbani goríballá sair íba to entekal ói giyé goi. Hoóde juab óilde, zibá kurbanir borat goillé mori giyé goi, íbar zin worasa ókkol asé, bou asé, fuain asé, hítara zodi borat híyan goittó saádde óile goríbo. Ar gorít faribó. Ar zodi ítara gorí nofarér, en hoódde óile, añár baf mori giyé, añára kurbani nogoijjum, en hoódde óile, hoóde ítarar ejazot loiyóre. Manúic íbar zin wares ókkol asé, bou fuain ókkol asé, ítarar ejazot loiyóre, hoóde híbar borat híyan ar uggúa kurbani goríya maincóre besit faribó. Ót faine de hotá yá. Ar zodi no, añára goríyum baf moillé yó, en hoiyóre zodi tará gorédde óile honó osubida nái. Mosala yíanore Mojmaul Anhar, jild 4, sófá nombor 173 or mazé leikké, Fotowai Cámi, jild 6, sófá nombor 326 or mazé yó leikké, Fotowai Muhammadiya, jild 26, sófá nombor 319 or mazé yó leikké. 6 lombor mosala óilde, uggúa manúic, gorib manúic, uggúa manúic, gorib manúic, íbar uore kurbani wajib no accíl. Yar fore Allar muhábbot loiyóre, dinor muhábbot loiyóre, Allar razi óibar erada loiyóre, íbaye uggúa gurur mazé córik óiye, cámil óiye kurbani goríballá. Hé manúiccúa yó kurbani januar zoba goríbar agottú mori giyé goi. Hétolla íbar hissá yían, íbar borat yían ar zone loi faribó ki no faribó? Juab óilde, hoóde íbar borat yíano ar zone loi faribó. Íbar zin worasa ókkol asé, wares ókkol asé, bou fuain asé, hítarattún ejazot loiyóre, tarare thiañ niyala diyóre, borat yían tara loi faribó. Ar zodi no, añára gorí, mane hoódde óile tara yó gorí faribó.